Kevangji Arkoi Phuloni along APHLC Foundation Day mate kesom arni, lak isi amuluk BJP, Congress, ASDC amethang asong pen che-osi APHLC rat chari asong along chingbeji. Lapen thu kaprek rat chari asong along ke kachingbedun nangji akam si ave puta APHLC Diphu LA klembang Rupsing Enghi pen jongpo. Pini nangtum aphan nangkehang alamthe pi ke lapu helo. Non kevangji tarik 21 January Phuloni along Langherang adim along nelitum 7 Foundation Day. Foundation Day APHLC ahin pen padoponji. Adap bai kep pen ajo. Monongve ajo, ajo anta nelitum Lunkan amalin anta nelitum biponji. Bangso along ke APHLC aphan kachinghon akorte ingjir atum East West Karbi Anglong lapen NC Hill lapen adim kaprek kaprek along pen sitame nangchetongji. Lapen ke joining program ta nelitum biponji. Non kachesik ateng pulote nelitum lak isi abat amuluk atum BJP, Congress, lapen along along a party pen chiri si lak isi apar amonit atum kejoinji aphan si nelitum APHLC along nangchesikdun dinglo lapen chington ringranglo. Lasi bangso a joining program padopondetlo pulotangte nelitum Foundation Day along sitame ason ason chingki chingsai padoponji, than chimum padoponji. January 2025. Langherang. Langherang, Phuloni constituency alongsi adap pen nelitum program padoponpo. Lasi nanglitum kadokave amuluk ta vang-ik pangoi. Nelitum ladak sasu pine ta byawastha nelitum thikponbomlo, pandal ta kimponbomlo. Lasi nangtum kadokave ta vanglapnoi pusi neli ahin atum ahin pen ta choningriponlo. Lapen along kaprek ajoin rinoi. BJP along ta join rinoi, lapen Congress along ta join rinoi. Ilitum ahem akam, ilitum akam, ilitum arit, ilitum asi cheklem nangji, ilitum area, ilitum si cheklem nangpo, ilitum chepahai nangpo, local party chepahai nangpo. J.I. Kathar keja pon along ilitum dodunver lonang, ilitum matha nangnelo, Hemprek ta van. Anparta Dhansiri constituency arlo Karbi Anglong Autonomous Council EM Tilotoma Hesnu pen rong asar aphan pe kar-om, chitim alam don phokep aphan ronchot ke chokche. Kipiji pulotangte angton aphansi pinangji. Athe keduk kelak arat atum saidelo puta APHLC Dhansiri CC aro ameiphu Mohon Sing Tokbi ahin pen ningjepo. Non kedamtang 19 Dhansiri constituency along, Upper Dikrongpo along, la non het jong EM kelong Tilotoma Hasnu, alangli kombol keron pusi pu. Akombol ta pak phokep ave. Lasi kombol keron pak phokep ke kosonsi pachetangpo ma? Athe 19 Dhansiri along ke rong 300 sose arong loksi. Lasi ronji pulote ron pamenon. Arong tin adon tin pachetang. Lasi neli choningrilo, ba pachinilo. Lasi chetang titi, kombol keron pulote lake aning duk pinangne. Nelitum rat aphan aning arup duk pinangne, pachebong nangne, pen lason pachedam sai nangnelo. Ronji te angton ron lamnoi, na 19 Dhansiri arat aphan ke inghon te inghon pamenoi. Athe 26 constituency pen kachingthur kave nai a constituency ke la 19 Dhansiri. Lasi chinghon pikna la 19 Dhansiri arat aphan ke tovar ta ave, e lang me ta ave, e sakori kelong amonit ta avepin. Sakori ta akenangsot. Sakori la ave pulote ilitum nangke ereng thekthelo ilitum. Lapen ke hemso ta long-undepin. Lasi hemso ta ron nangji, laso jitu non along kaprek kaprek adim ta ronbomlo hemso. Laso hemso ta 19 Dhansiri along ke long-undepin lang. Pen le tovar kave non along te la aduk jangplung helo. Pen barla apor te khali inghan, khali inghan. Osomar atum, school osomar atum, school kedun kesung. Lapen karbar choklemji pu atum ta karbar choklem nanglo, khali inghan, ako nungkreng hulu pu khala aduk. Lason atovar kehingno angse, lapu. Lasi, la-an akesung la Dhansiri arat, lasi inghonji te inghon pame nangpo. Lasi Dhansiri arat ke kedamtang ta ko-an ne choningrilo, netum a constituency along ke jitu development abang ke nangtas tepin nang, nangrori pin nang puta pachini abotai batai. Labangso ingdeng throksi APHLC kesom arni Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum ta ongdung pen kachetodun thuji aphan spokesperson Bikram Rongphar pen pachini. Lo, nanglitum kadokave aphanta, lapen media kelang akorte ingjir atum aphan kadokave aphanta, nelitum Dhansiri APHLC aro pen aphrangsi choro lapen kardom pajirlo, kardom. Je nelitum pini labangso amei kepha mate labangso media athengno kevang abangke nanglitum aphan lahelo. Non kevangji tarik 21 nelitum APHLC throksi angdeng aphan esonde labangso ahut mesen me-at pen kepachun pon thekji aphan, lapen ke ladak kadokave kebi kethe lapen ke rong arat kadokave atum anta nangchetong nang aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen lapuson thaksi ilitum kaike tame dothip pen keklem ponji aphan anuttin bangphutin a-Karbi akhei mate la tribal akhei aphanta choningri ponlo. Lasi ahokpet abang non lahelo, non tebok hetlo, lasi nelitum ta labangso along kedunji aphan chesik chedanglo Dhansiri pen ta. Lasi mesen pen haladak kepaleji aphansi chesiklo, lapuson thak kaprek kaprek atum ta nangchesik nangchedang non pen nangpaleji aphansi choningrilo. Neli pathek pen lang si thansi neli lam theng torkoklo. Kardom.